Saib na tus nej pom ntawm no yog Nom Huas Vaj tus na, nyob rau Nam Mwas ntawm no lawm. Khub no yog khub peb cav rau vas thib 15 tab sis mas hnub no muaj phib thi me ntsis lawm ces muab tso rau hnub no saum tsis qab saib vas thib tsi lawm, vas thib 12. Tus ntawm no yog tus yuav los nrog Huam Nab Npuag Xyooj tus na, khub no nrov kawg nkaus li hnub no na. Tam sim no lig kawg nkaus li lawm thiab. Nrau khub no seb nrau cas pub saib na. Saib na tus rhais roj nruam nram qab tshav nram no yog Huam Nab Npuag Xyooj tus na. Ntawm no yog Nyuj Hmoob Vaj ib yam nkaus xwb na. Yuav nrau lawm muaj zoo saib na, khub no nrau na, khub no Nyuj Txhiaj Kub na, khub no nrau nyiaj hauv na. Liab phab ntau kawg nkaus kiag li lawm thiab na. Saib seb nrau li cas na. Nyuj Txhiaj Kub tib yam kawg nkaus kiag li na. Saib na, tsis nrau ntshai na, nrau xwb xwb li na khub no na. Nrau kiag li no lawm ntag. Nrau kiag dub lawm ntag. Tshav nkaus kawg nkaus li, thaij laib cas saib ntawd na. Nrau kiag dub lawm thiab ntag na. Dub tsis kam nkag lawm. Ces saib nrau cas lawm khub no, nrau me ntsis dwm phaj hauv xiab li cas los lom zem xwb na. Tus liab no yeej yog tus nrau thob cov cog plaws plaws ib kub lawm thiab ntag. Tau 15 ib qho ntxiv zog. Tus liab no ces yeej nrau thob ncov ncov, rau qhov tias tus dub yeej nyuag muaj zog zog na. Noj tam sim no lawm. Noj tam sim no lawm. Saib na, khub no yeej nrau heev kawg nkaus kiag li, txawm yeej swb los peb xiam nyuj lom zem xwb na yom. Muaj ceem kawg nkaus kiag li ntag. Saib saib yuav nrau cas ntxiv na. Nyias yeej muaj nyias muaj kiag li ntag. Liab rov qab nkag lawm ntag. Plees pes plaws lawm xwb ntag. Hnub no ces xiam kawg hnyav kawg nkaus kiag li na, saib seb nrau li cas na. Saib na, tus tau muaj yeej ntawm no Nom Huas Vaj tus ne yom, tus no me ntsis hawj ces li no xwb na.